Matam kaubi turel ichelga sakmanabiwo nangbo laina khamba yaramlaba mikup kharadang oirabasu lefanduna pukninggi pendaba tangkak kauthokduna adugi matamgi ma ai nungsi tangkak aduda ngahak matam sangna lelamgadabaniko adubo masagi mathau masa khangba matam mahaknadi lepi khidre aigi migi khaida adumak masagi mathau chapchana pangthokhibana karigumba tangkak amadasu penjade nangse karigi nathau masa kahena khangbano haina matam khara su hokre numito lamnganba magi marup aniga thabak ama chatlubani halakpagi lambida yaikhombina nupa amaga lepminanduna leibadu ure karigino khangde magi mihul arangbido khudakta paisilai gari khamduna yaikhombigi manakta changsilai aduga walan ngangda yaikhombigi nakanduda nakna lepsile yaikhombbi ikhang khangna khara handoi lamnganba kaisu tawdaba saraga kaidormino yaikhombbisu itap tapna sum wari ama tawrambani lamnganba nakanda lepiba nupaduda haifet yengi kanano made imanaba oh loidruba ha kaiba wari saba loidruba angiroidra loire allani oh hairaga tumina sumadwaida leptuna nakanda lepiba nupaduda pisum suklapna yengduna sumlei nupadusu hainaraktraba male yaikhombida onsinduna hairei adudi yaikhombbi ayimuk yorukige kona matang chabadu thengnase yaikhombbi nakfet tawduna hoi lamnganbada haifet yenge aduga yaikhombida onsinduna amukso adudi ayimuk chalukige hairamduna chatkre yaikhombbisu chatkriba nupaduda sum yengduna leptuna lei lamnganba sauninglaktuna yaikhombigi ayaba yawda makhut khudang tapaiduna chingduna pui khudakta tawrakpa oibana yaikhombbi ifingfingna lamnganbagi khongthanggi matung inai prap laklaga magi garida yaikhombbibu instinduna hapkatli aduga inaknakna lepamba marup anibo hanna yenglamda garido thauduna chatkre yaikhombbi wakhal lae aduga ipapakhatna lamnganbabu yengduna haire kaino nangna tawrisiba lamnganba khumde magi thobong thopa garido thawri amuksu yaikhombbi sauna kaino haibani lamnganba nangna tawrise garido mi khara takpa mafam amada khamlaga lamnganba tumina famduna leikre yaikhombbi yam thuna garidagi kumthana bohotne adubu lok thamkhibana upai leitre sauni yinglei saubu henkhibana makolsu ningna hairei kaino nangna tawrise lamnganba hujuktada yaikhombbido onsinduna yenglei aduga tapna hairei nupado kanano yaikhombbi sauna madu khanglaga nangi kari kanabano aduga ngasi nangna aibu mafamsida puraklisina kaigino nang angawbra natraga aibu nupini haibagi usitribra lamnganba yaikhombigi wado thoina tasilude mana hainingbado oina haiba hore ai nang nungsi ai nangbu pame ai nang yawduna hingba ngamoy ai nangbu na theiduna chatpasu ngamoy aigi punsidagi nangbu inthokpaso ai nangamo nang neigi punsidagi maraiduna chatnabu hotnabada aina iyaba pibaso aina ngamo nangi pothafam lamnanba kana amadu ukibaso aina yaro oigi haiduna thoklakpaso yaro thoklakpa misaktuso aina hatkani nang aigini ai khakki lamnganbagi wahai singdo tarubada hena sauningkhre aduna masu haire nangbu kanano kari oirige nangna aigi punsida lakpagi ayabado nangonda kanana pige ngasi ngarang kak thingnaraga phone na message kar thanaraga nangna pamba nangna tawningba haiba nangna tawbo khudingmak aina yari siro aduga ngasi nangna ingonda tawrise ai busitabani masigisu aina lemna tokani dikhangano nangbu miyoiba amani haibagi aina nangona thamlamba respect pumba nangna sana manghanjabani aina hairisini nangna mukhanna aigi mangdana sakto uhange khangano lamnganba thosade mado ingona mathaudade aigi haibabu asi aina hairiba wasida nangna yadaba yaro ai nang nungshi sida waloi nangna yaba yadaba aina nangi khudang paikhrabani masidagi nang aina koirani sine aigi wa haibo aduga masi masu khangchinkho aigi wa haibumba request nate order ni masida nangna yadragana aina tawrakpa thabakta nasani yaba taba yaikhombbi sauningni yenglei handak mukti lamnganba yaikhombiromda masa khara naglap changsilaktuna yaikhombigi mamit anida tanaduna yenglaga
ꯏꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. I know I'm a stranger to you, but in my heart, you have never been a stranger. You've been the one I was searching for all along, and I don't want to spend a single day without you. Hairaga sum naksilai. Yaikhombi mamai tamna magi mamaido. Yaikhombi ithak-thakna lamnganbada yenglai. Mitka michanan leiringi matangduda lamnganba makhut yedu thangatuna magi fonda Yaikhombi mabanigi selfie ama track namkhre. Ikhang-khangna makhol thoklakliba domda Yaikhombi yengi. Aduda sa lamnganba selfie amaga thaknamki. Aduga naksilamba masado fathantorai. Yaikhombi mamit ani khanglaw lawthoraktuna lamnganbada yenglakpada lamnganbana mabu yengduna naksilai. Yaikhombi ipapakhatna. Kaino toriduba photo do kakthalo. Lamngan makhomde gari start tawba hore. Yaikhombi amukso photo do kakthalo haibani. Lamngan makhomdabida gari thawba hore. Yaikhombi pakhatna. Kaino nangna pambise? Phone number. Lamngan ba muli tapna khumlakpani. Adudi noina pada hairucho. Lamngan ba thoramba gari break khangfa fai. Yaikhombi stu kirakle. Lamngan bada munna yengduna le. Lamngan badi wangangda mamangda chumjung yengduna leikre. Mangonda su ansilakte. Magi yengfam thokpa mamangduda yengduna leibani. Matang aduda magi side glass da kokok thilai. Lamngan ba pisum suglap tawduna mamin uisinki. Aduga leithorak inakanda. Muthai leptuna leirammi. Lamngan bana glass tingthaduna makhol warakna. Kaino? Muthai na. Is kainoi. Nupi macha ubada marup hundu amaga chatkiba nangbu karamba marupno. Akhoibu thausadaba. Lambi lamkhangda pharak taramadi kaidawne. Sidi sehudraba natro. Hoine adubudi sehudre. Yari dudi hando ai chalage. Namai mat halro na. Gari ani subasu nate adai nangna kaim hairamdabida chatkre. Aduda de khusu pakhatana auto faraga tanaribani. Phagiro se. Thauti leitaba jani he. Ha. Jos auto bara pithokre aduga nupa ani duso maningi sita karakle. Yaikhombi mayum mapada khambire. Yaikhombi kumge tawbaga lamnganbana. Phone number. Yaikhombi lepe aduga lamnganbada yenglai. Lamnganba mukso. Phone number piramdradi asai photo do FB thagalakani. Yaikhombi upai leitre wasu ngangningba poktre. Aduna magi number piramle. Aduga mayumda prap changkhre. Wari taramba marup ani dudi ngakna yengnai. Machin khara yangba muthaina hairai. Koi photo no? Ngaiko. Nabani na chuluido kaidano. Sengna khomo. Nganba. Nang nupi macha sida kai kai nataba thabak tawrure. Lamnganba machin chinglap no e. Muthaina mukso. Nokpana kanaroi. Sengna hayu hui. Lamnganbana. Chindo kaino. Muthaina. Chin panaw haibana tene. Sasat hairo kaino. Thoiba thodok myamse. Pangsinabana kanaroi ne. Ngaire. Lamnganbana tumina lesinkibaduda hairakpani. Jos namo khanglaw heklauduna sabtra tawre. As karino. Wathi warem ngangnadana tawniduba. Phagi dagi aine sum wayam ngangning tore. Muthaina. Ngangningi buwado tu. Sigi hui sida ngang. Engonda sabra tawbana kanaroi. Karino thoiba thodok myamse. Amukta hana khangdoknaba tawse. Josna. Muthai. Nangne wayam ngangningba haibune. Ain hojik sawningakdana ne mithai onthokani. Joski wathaduda Muthai mamit khanglaw lawthokiduna Jos to ansile. Aduga makhong bakna nakanna famliba Josta do kaushile. Aduga maso makhon achawbuduga lauduna. Minai, adiwa dudine natuda haidobo. Aisibo kanani khalino. Nangi mituda aisibo yaya boina ubra. Tina loinaba phawba kibagi phibam tawsile. Nate aisibo natuina gaga ubra ba. Wari duda gari thoramba lamnganba khangba ngamda nokthoklakle. Jos torisi yango haiba mawongda Muthai di yengi. Muthai na sauna marup ani duda amadamuk yengduna leikre. Numit kharani sumuk haujinkre. Yaikhombibo masana yada puruba numit adudagi. Lamnganbana call tawba message sabana chingba tawbada. Amukta fawba pairakhidre. Mamaida switch off ta leikre. Call chat khidre. Toina Yaikhombi lekai da lai. Yumlomda toina yengje. Adubu Yaikhombi masak ubadi lairadana magi mami fawba ukhidre. Khonjal piktakna fawba takhidre. Kaidawrabano khalle. Adubu thengnaba kawbadi leitre. Lamnganba tumfam chafam khangdaba chaba thakpa chang naidabana machat oirakli. Magi haibo ngasi nongmagi Yaikhombi thonggal da sangduba sine.
magi nongmagi mathau oirakli. Adubo sak udaba kana amana magi thawaibu fajinkhibagum magi thamoigi lairambi mahakpu ukhidabasu kuire. Adubo numito mapu magi thawin sinnara magi nungsibi adubo uba phangjare. Hanagi matawgum gate ki wangmagi sorok nakan amada magi gari machada ngaduna famlambani. Gate tagi sinthoyana thoglai. Adugi matungda yaikhombisu thoglakpani. Yaikhombi hek ubaga masa kolap nakan amada leplamba lamganba masa fandokre. Aduga magi kuina urudrabi thawai adubo mamit kupta yengjare. Somnakanda sinthoyna haire. Adudi chalukhige ko. Yaikhombisu hoi. Sinthoyna chatkibadu yengna mamai leisilakpada nakal amadagi lamganbana mabu mamit kupta yenglambaduga michanare. Yaikhombi ifingfingna geta prap chenbu chatpoi tongna changkhre. Mabu khambasu ngamhauda upai leite lefawe. Nuga maithongda masak khangdaba minok amasu nokhe. Minokto karibu oiriba. Lamganbagi minokki marolna haire sumna. Nangna fanana thainaba hotnarabasu mado naini yahallu. Aigi punsida nangbu changsinge khankraba ini. Mado karigi nangna khangde. Mamangi chamai hangsido matam amagi sabi sanau anido yamna nungsinakibani. Thamoy masak khangna thawai hakchang amata oikibanido matamdo. Adubu numito sumdawbani. Thanil magi hanagi mathau paulobo chatlubani. Aduga amuk halakpagi lambida mapanthoke haiduna lambigi chidai amada magi gari machado khami. Aduga khara sukpa kachila duda changlure. Urure mamit makna sakhi oiba thajadraba thodok amakhak. Mikupta mangakta yaliba magi camera thangkatuna photo video namsinkhe. Aduga amuksu yenglubada khanghaude maning sakhallaga thoklakpa. Magi gari macha tamna lai. Gari start tawre thaugi hek tawbaga magi samin phangkhra male. Leirambu nupa khara magi idumna chenthoknarei. Adubu thanal khutakta ningsitki mangtha gari thauduna mayumda halakhibani. Mana halaktuna mayumgi gate lansilakpada ure. Magi loinambibu mama leilanina. Ngang cheiduna leiramba. Gari dagi thuna kumtharaktuna thasnaki manakta chensilakpani. Manag hena naksilakpada su ure. Makhazai ingangang leiramba. Mama na phumibani haibadu mayek singkhre. Hana dagi tension da lakhibaga. Adu urubaga afafata khanthakidre. Mama da sauna maroleni yenglakpada. Thasna na mapuroibagi sor khangladuna tabna kaurei. Thamochau. Pakhatna kaurakpani. Thanil thasna ki akibadu uraduna mamit amuktang uisinkhe. Aduga panglaktuna thasna bu chingkhatpire tabna hairei. Lo. Si khakne hairamba. Mama da su hanne yenglamde. Changkhre imungda. Adubu Thanil numituda mama da yaningda butlamlabasu kahena khankidre. Mana urakhiba thodok adu khaktani mamitta uduna leiriba. Thazakhidabana pikthankre. Tatana magi imung manungbu cheksina senaje. Walot pa yararoi sumlusinduna thamlabadi yeknabagi khudongchaba piboina thokrani khanduna. Mama mapa amadi magi loinabida arot palaita mana ukhiba pumba tamle. Police ta pau pisi hainasu khanabani. Adubo mayamuri saduna magi kada changnarakpada thasna leimaida haithakre. Makhoi leikaigi nurse nupi macha ama leibado kauduna yenghalle. Nurse nupi macha aduna haibadagi karino pharmacy dagi Thanilna chenduna leirure. Aduga yenghalle. Aroibada nurse adu nukfe tawduna haire. Inya, mama, kuiraroi isu laktawrabani. Hairakpaduda imungdugi miyoi khuding haraubada loikre. Thanil mapukningsu nungsire. Karigino haibadu madi khangjada. Asumna matam kharasu haujinkre. Adubo makhoigi imungda karisu thokhaningdaba thodokti thoklaktre. Thanilnasu police paw amadi pisira khankibani. Adubo pirudre. Tumina sum laisinkhre. Leilanisu laktoriba masudabudi nungsikre. Adubo thasna budi tathibiri. Adubo hanaga hairurabadi kharadi phare. Thasna bu chaiba ngangbase. Asimakna nungsi haibasu ngamdre. Aduga amuksu nungsidre haibasu yadre. Maramdi mamogini haiduna matamgi haira. Mana masing. Mana ta leiduna mamabu pizay. Thabak ingkhang. Mana ta tawgi haikrabani. Masu sokpa yaroi leikrabani. Numito Thanil amadi lamganba video call da wari sanarami. Lamganbana. Thamochau, aidi haisiniko. Ai leitre kaina angang maming tholamba yaroi. Aina thondoini. Akhoi magi mana ngamda yadina tawbido taholangbano. Thanil noktuna. Ihe, adugi bu kaino. Nangna thoning mamingdo sini haibado thondawba dum leire.
Nateba, aina haidi, aina ngang do pamaga, ahan boy na, aina pam na thunjaba mingdo. Aduni, aina hana kaudoini. Hoi ne. Thasna nakandagi. Nganba, nangbu chak charabro. Chari tema. Ngasidi imanaba pralinana malaybado. Magi room da party tok haire. Thanil manau buwarak pamanba mawongda. Hai, sarandurandi tawnuko. Akoy na ngari base, nang namatik chaba, isaga moy badune. Hoi ba, khangi ba. Asumna matam kharasu hujinkre, thasna tha taruk hairakle. Thanil su hanagi matawgum pawlo buchat pahokre. Adubu numito asum thok utam khiboire. Thanil na mayumda halakpada numidangi. Pumnipan minute kuntra mari muktaram lani. Mayumda changlakpado. Hanadi thasna na magi kagi thongnauda mabu halakpa ngaiduna leirambani. Adubu numito madi yumdo pungmamam lamle. Magi haunabi yumgi gelan silakpaga. Magi kagi thongnauda yengbadasu kanasu udre. Masado hinadre. Nasisi thasna na chathokpigano. Ay isa nungaite yamna kanna haijakibani. Adubo somda thadokpa yadaba thabak khara leibage. Fachatluge aduga yamna thuna lakani hairambani. Adubo nganna halakpasu pharak takibani. Mayumda prapap changlai. Aduga kagi mai thankale. Akoibada haifet yengi karisu taude. Hanagi hanagum adum leirami. Yumgi phibam kairamde. Adubo ichik chikre. Mi amalei haibagi samin karisu phangkidre. Aduga magi katamna chumdring kage tawrakpada. Chakhumgi lambida angangba machuna sangna chingkhibagum leibado. Urakpada magi kada bida chakhum lomdo oina lagle. Hek changlakpaga afing afai oina khangcheng chengchingkhiduna lemaida tariba mama mapagi asiba hakchangbo kongkhatle. Wangangba thokhidre mikuptuda karina afaba karina fatabano habadu maso khangjadre. Achanba sor yauda lemaida tari. Adubo mamaibe malailini sortatli tatli tawna. Ibungo chawba. Imau do. Chalo. Aigi imau do. Nangna kaluko. Isu do. Aigi isu do. Thanil makholnik na. Ima. Mikuptuda mamaso aroiba sor honkre. Thanil tofum khanglaktre. Mikuptuda mukso magi thasnabu ningsinglai. Mamabu thamlam chakhumdagi chenthorei. Aduga magi katamna kakhatlaktuna kagi thong. Bag hangbada khanghaude. Machilda khanglaulorapa. Thasna! Thamocho. Nang kaida leige. Ayam kiye thamocho. Nang kaida leige. Nang lau thamocho. Apikpa kakhu aduda fazinduna thamlibi nupi edo tumlambadagi fingna hugatuna laurakpane. Lamnganba ipa pakhatna chansilai. Lamnganbana kadarogese ailisi aileye. Nupi edo lamnganba ubadagi amuk laurambadu chap lepkre. Pendabagi mingaw ama thoglamba mikupta fazinduna su thamkre. Nupi edugi mawong aduna takle. Ay pallaroi, ay kauraroi mingawase. Ay bukari sa tawbigano, ay lankre. Lamngan basu khangi, nupi edugi mataw. Hanadagi kariso ahong balayda layrakpane. Nupi do tumin laikre. Lamngan ba nupi do da haifet hingnamlaga maso thokre. Thoklakpada pakete yauriba phone do ringkhinglae. Lamngan ba na. Aloy daw. Somdagi pralinna. Itaw, ay ngasi misag amu unari. Aduga ako'y nahandagi khangdaba wari amaso ngasidi khangba ngami. Aduba mase phone da sanabadi pamdi. Hoy, ay lagi. Hairaga kol kakre. Aduga magi gari machado thaudoktuna hospital dudagi thoragle. Mani hek thokibaga hospital gi security nupa aduna kanada noma message thaki. Thokrabani. Adu hek thakibaga minute ani leiraga gari achoba amamok hospital duda thauzilagle. Gari dagi mamai mamit khumba nupa ama kumtharaktuna security aduda michina haifet yengamlaga hospital manungda changkre. Security nupa adaso kariso haida leptuna lehawe. Matamikan kanada gari amagaso thujilai. Aduso chapmanana mamai mamit khumba nupa ama kumtharai. Security nupa ado ngakni yengtuna lehawe. Aduga khudakta phone lokthokuna message ama thaki. Masakhangdaba nupa ama mamai mamit khumaga changkre.
ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒ ꯎꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄ꯭ꯔꯂꯤꯟꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯐꯝ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯂꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯂꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯂꯤꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯗ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯃꯥꯖꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯍꯤꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯍꯟꯒꯠꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯎ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯎꯗꯦ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯎꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯥꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯔ ꯃꯨꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯜꯅ ꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯒ ꯈꯪꯉꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯎ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯣ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯊꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯦꯠꯆꯕꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯒꯣꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯪꯕ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯌꯦꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯗꯦꯗ ꯈꯥꯡꯅ ꯁꯨꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯆꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ